Уг уксяськы солэсь служенизэ. О, Инмар Святой Дух мылкыд но сётэ. И донгеныз со адямилы. Хотение, действие шуыны, ӟуч сямен. По благоволению Богу. То есть Инмар мылкыд сётэ и действие, то есть ужан. Нянь Инмарлы со умой пример. Нянь Инмарлы. Тонэ ушъям сӧвы Инмар тон пушкын. Дух Святой. Мурес. Озьы ик асьмелэн котькудмы пушкын мед луоз. Вот. Шор нуналэ репетициос вань озьы ик, кин уг висьы, кин, шуом, дась, озьы ик сюлмыныз ӝуа, быгатӥськоды лыктыны, пятница озьы ик асьмеос. Кин вӧсяськонэ ветлэ, со ӝытазе вӧсяськон, 7 часын, Арбакен мед кароз. Ну-ка, конференция сярысь юан бадӟым, ну, шуом, куке ограничениос вань ке, луоз-а, уз-а, тодмо ӧвӧл, но ялом матэгес вуиз ке, таяз пока, ну, негласно со луоз, а пока точно шуыны уг быгатӥськы. Мар, бакель мед кароз. Дан Инмарлы, туннэ быдӟым собрание вал, со умой проповедь куке, вот, адямиос куалекто, кышкало, мар луоз азьланяз дуннеын, висён, прививкаос, печать юанъёсы, вӧсяськисьёс кышкало, куалекъяло, басьтоно вал-а прививка, со луоз печать, или кытын Инмар, мыным ке но со война мынэ. Адямиослэн ужтэк кылё ведь, али шуом, ограничение каро ке, быдӟым праздник сёто ке, шуом, адямиослы доразы пуко, доразы пукизы ке, кызьы зарплата луоз, мар сиёд, мар юод, мае дӥсялод, кызьы семьядэ возёд, сыӵе юанъёс, юан борды юан, юан борды юан адямиослэн кылдэ. Озьы-а? Вӧсяськисьёслэн но мылкыд куашканы кутске, шуом, ветлоно-а вал-а черке, вӧсяськоно-а вал-а, вот. Ну, ваньмылы со ответ асьмелы Инмар аслаз кылыныз сётэ, дан Инмарлы, со ӧз ышы, со вал, со вань и котьку луоз. Вань-а вал-а кыӵе ке авторитет шуиз, Инмар ӧвӧл шуиз ке, Инмар нокытчы но уз ышы. Но аслаз интыяз кылёз со, со адямилэн гинэ мнениез, кудӥз кызьы вераз, аслаз кылыныз. Озьы Инмар ӧвӧл. Но Библия вера, кык пол гожтэмын. Инмар ӧвӧл шуиз визьзэ ыштэм адями. Сказал безумец в сердце своём. Инмар пе ӧвӧл. Со опасной, кышкыт адями, нравственной, шуом. Адями шоры со учкоз, животной шоры кадь. Животной шоры кадь учкоз со, пуны шоры кадь, шуом. Кудӥз вань адямиос, кудӥз асьсэлэсь пунызэс золгес ярато, чем асьсэлэсь бускельзэс. Да? Но даже соос дасесь кӧлыны, вишаны, чупало сое. А бускелез шоры со номыр кадь может учкыны. Вот, адямиос куке Инмарез уллязы сюлмысьтызы нырысь, собере визьмысьтызы, со адямиос кышкыт. Шайтан информация пыр, шуом, мобильный связь, кышкатон мукетыныз адямиосыз тырше кышканы, хаосэ пыртыны. Валаськод-а, со мар со хаос? Хаос куке, шуом, это ваньмыз ас малпамезъя, ас малпамезъя, шуом, улэ-ветлэ. Дискотекаын вань сыӵе эктон, со кудӥз тылыз кысо, музыка включить-то, куке югыт ке адями шуэ: «Мон уг быгатӥськы, это, эктыны». Тылыз кысӥзы, музыка шудыны кутске, весь ваньмыз, отын мар луэ со. Если палэнэ кариськыса синмыд учкид ке, мар соос даурто? Кин вырос, вот как раз. Английский кылын шуиське броуновское движение, хаотичное, беспорядочное движение тазьы со. Сьӧд пери как раз, малпа со. черкын но, музъем вылын эшшо мед луоз это бугыръяськон. Адямиослэн лулзы мед куашкалоз. Кин ке но лекомые, кин ке но ещё пӧйшурлы пӧрме. Инмарлэсь образзэ ыштыса, а котькуд адями кылдытэмын, воргоронъёс, кышномуртъёс, Инмарлэн отын тусбуйыз. То есть Инмар асьмелы кельшыса, асьмелы укшатыса, пе, кылдытом, кылдытӥз. Но шедьпирлэн мылкыдыз улляле адямиез. Инмар дорысь улляз ке, отчы каръяськыны, соин кивалтыны, сое быдтыны лушкалэ вылэм. Но 2000 ар талэсь азьло асьме музъем вылэ вордӥськиз Иисус Христос. Христос со зэмос Инмар, зэмос адями, 100 процент адями со, 100 процент озьы ик Инмар. Адями но Инмар огазе луиз Иисус Христос мырдэн. Соин ик Иисусэз тодӥмы ке, солэсь верам кылъёссэ кызиськимы, учкимы ке, асьмелы луоз каньылгес. Солэн Библиысь кыкетӥез книга озьы ик нимаське Ӟеч ивор, Евангелие, Благая весть. Аминь. А новостьёс та дуннеысь, программаосыз кызиськод, учкиськод ке, вообще, адями сомында загрузиськемын луэ, секыт луэ, шумпотон быре, кышкан лыктыны кутске. Тузон кадь со тазьы этот адями вылэ. Но асьме сыӵе юнмуке медам сюре шуыса, учкомы Евангелиысь, Библиысь нош чуръёсыз, кудӥз асьмелы юрттоз та дунне вылын, та хаос дыръя, кышкан дыръя, шуом, локдаун, шуом, мукетыз, вирус, прививка, асьмеос юнматкыны мед быгатом. Шумпотонмес нокин но медаз лушкы, асьмеос Инмарлэн калыкез, асьмеос Инмарлэн нылпиосыз. Но дырын-дырын Инмар асьмелы сётэ чаклан-эскерон, чаклан-эскерон. Учконо, куке асьмеос верамы вал куинь пӧртэм причинаез курадӟонлэн. Первоез причина вал. Кытын пичи нылпи синтэм вордскиз но Иисуслэсь юало: кин, пе, сьӧлыказ? Анаез-атаез яке ачиз? Синтэм, пе, вордскиз. Иисуслэсь ответэз тодӥськоды, шуиз со: ачиз но, анаез-атаез но, но Инмарлэн ужъёсыз мед возьматӥськозы. Курадӟон дыръя, страдание дыръя Инмарлэн ужез адӟиське. Кыктэтӥез причина страданиелэн, курадӟонлэн. Асьмелы со чакла, эскере, чакла, эскере. Ну, адямиез тодманы луэ, куке эшез, зэмос эшез, пе, тодманы луэ, куке адямилэн куректонэз вань. Шуо: друг познаётся в беде, тушмон, пе, уз ватскы куректонэд дыръя. Друг познаётся в беде, враг не скроется в несчастье. Наоборот, шумпотэ. А, вот. А вере, да. А эш, вроде со эш, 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 а, раз. Сыӵе испытаниос луэ ке, зэмос эш усьтӥське, со уз палэнтӥськы, юрттэ, лыктэ. Да, испытание, чаклан-эскерон. Кин? Асьмеос Иисуслэн эшъёсыз, яке огшоры ветлӥсь адямиос, ну, массовкалы гинэ. Ваньмыз мыно, мон но мыно. Умойтэм шуо, ёс. Ёс кариське. Ёс трос. Ну, шуо, выскочка медаз лу, мукетыз ёс пӧртэмен кариське. Мукет ваньмыз одӥг кадь. О, удмуртъёслэн вераськон озьы. Куиньметӥез курадӟонлэн причинаез вал со карательный, куке адями уг ни кызиськы, уг ни, со висён, дугдытон, ӧвӧл ни ке, уже берпуметӥез адямилы кулон. Да. Пример. Пиналъёс куке будо, семьяын. Родительёслы сётэмын власть пиналъёсыз. Родительёслы сётэмын йӧ, розга, Библия шуэ. Жалянэз со кулэ ӧвӧл, карательность ӧвӧл, куке асьмеос со уг ке кылзӥсько. Одӥг пол, кык пол, раз. Кыктэтӥзэ, куиньметӥзэ уже тон вераськод гинэ на. Йӧ сярысь, ньӧр сярысь. Соос уг кылзӥськыны. На. Дан Инмарлы. А если адями семьяын ӧз ке кылзӥськы, солы ваньмыз яра, со жугэ, так. Со быдэ вуэ. Государствоын тоже регулятор вань, закон, уголовной, трос пӧртэм законъёс. Вот. Соосыз со кутско тӥяны, вань полиция, милиция, суд. Адями уже соин проблема. Семьяын со проблемаез ӧз дугдытэ. Со быдэ вуиз, со проблема государствоын луоз. Государствоын проблема луоз. Пумит султоз. А государство законэз, уголовной законэз тӥяз мар-а ке, али со каро. Сразу уг виё. Пытсэтэ пытсало, тюрьма шуиське асьмелэн. О, несправедливо, вот и всё, раз. Одӥг пол, кык пол, уг ке юртты. Вылэ Инмар улон сётэ адямилы. Со ик шоканэз обратно басьтэ ныллэн. Нырысь семья, государство, со вылэ Инмар. Ограничение пуктэ. Адями со пумит мыно-мыно ке, проблема луоз со адын. Один мар асьмеос бакель мед кароз тани, сьӧд перилэн эксэйлыкез. Уз лыкты на, уз усьтӥськы на, со дырозь шуэмын, куке ӧз усьтӥськы. Сьӧлыклэн адямиез басьтэмын уз луы, кудӥз беззаконие, шуо, законэз тӥясьёслэсь ватӥськем ужзэ быдэсак уз потты, Фессалоникиысь со гожтэмын. Тайна беззаконие. Ужа со, дауртэ. Но быдэсак со уз усьтӥськы, куке басьтэмын уз луы, басьтэмын луоз Дух Святой, черк. Черк басьтӥськиз ке, вӧсяськисьёс бырозы, кылёзы на огшоры вӧсяськись, кирос нуллӥсь, может, со дӥсен ветлоз монашеской, может, священник кадь ветлоз. Но пушказ ӧй вал Инмарез. Кышиосыз кылёзы, религиосыз кылёзы, а Дух Святой басьтӥськиз ке. Государстволы уз ни быгаты, шуом, пуктыны. Вот семьяысь понятие семья быдтозы. Асьме Российской Федерация гинэ, наверно, кыле на со семья. Понятие семья куке со воргоронэн, кышномуртэн союз, со семья. А ӧвӧл со семья, куке кышномурт кышномуртэн уло, воргорон воргоронэн уло. Америка, Европа мукетыз дауртон со улляло, шуом, адямиослэн вераськонысьтызы со папа, мама, шуом, анай, атай шуонэз, шуод-а? Дауртон, шуом, куке садикысен со адями, мыно, пияшлы, а может, тон нылаш? Ум ватӥсько, а может, мон кызьы со? Быдэ мон ӧвӧл на. Нылашлы шуо, а может, тон пияш? Малпаськы, анай, ну, шедьто, вот со тырто, вот со тайна беззакония, действие. Но уз усьтӥськы, пока басьтэмын уз луы, со куинь власть. Музъемын куинь власть. Семьяын родительской власть, черкын духовной власть, Инмар сётӥз, Иисус Христос власть сётӥз. И государственной власть, государственной власть, кудӥз, шуом, полиция, суд, армия, со, да? Армия куке кунгож сьӧрысь мукет тушмонъёс лыктӥзы асьмелэсь, вот, музъеммес басьтыны, адямиосыз лушканы, виыны, соосы солы пумит султэ. Полиция, пушказ хулиганъёс, жуликъёс, воръёс, со насильникъёс, соосыз дугдытыны, пытсэтэ. А суд эскере, чакла: семья, Инмар сётӥз со, семьяез сётӥз. Вот. И церковь, церковь. Духовной власть сётэмын. Да, духовной власть сётэмын асьмелы вӧсяськыны кузё-йыръёс, кивалтӥсьёс понна. Отын гожтэмын, асьмелы каньыллы, бугыръяськытэк улон мед луоз шуыса. Ураме потыны уг косо, Библия уг косо ураме потыны, давай, демонстрация, кесяськом, что вон. Со перилэн, со хаос лэсьтыны. Революция бере котьку экономика куашка, мукетыз медицина, адямиослэн зарплата ӧвӧл, жуликъёс, атаманъёс пото, каждый со анархистъёс, каждый со царёк, эксэй, кин кызьы быгатэ. Да? Шайтанлэн со ужез. Но со ужлы отчы, куке Инмар уз усьтӥськы сьӧлыклэн адямиез, солэсь азьло луыны кулэ отступление. Кыӵе отступление? Христослэн дышетонэзлэсь, Евангелиелэсь отступление. Тани мон та кафедраын сылӥсько. Кошки ке мон отысь. Ну, отступление, кошкон. А мон кафедраын ке ӧй сылы, кызьы мон отысь отступить каром, мед сигналом, кошком, уз. Со вераське, со адямиос, черкъёс, вӧсяськисьёс, куке но Иисус дорын вал. Иисуслэн дышетонзэ сюлмазы возизы. Но луиз, куке соос палэнтӥськизы, духовный уж, власть быре, перилэсь кылзӥськыны кутско, сэре кутско кузьмаськыны, кутске хаос. Инмар аслэсьтыз адямиосты басьтэ, соку кутске Инмарлы пумитъяськись антихрист, шайтан, сатана, кызьы со Библиын трос солэн, со. Но Инмарлэн эксэйлыкез али валме музъем вылын. Вань черк, вань Дух Святой. Асьмеос учкомы, Марклэн Евангелиын гожтэмын. Ну, вступлениез туж быдӟым луиз мынам. Марклэн Евангелиез. Нырысетӥ люкет, 14-тӥ, 15-тӥ кылбур. Куке Иоанн Крестителез кутӥзы, пытсазы, Иисус ачиз кутскиз уже дышетыны. Иоаннэз возьмаськисьёслэн киулазы сётэм бере, то есть Иоанн Креститель пылатӥсь пытсэтэ пытсамын. Инмар эксэйлыклэсь Евангелие тодытыса, Иисус Галилея музъеме лыктӥз но шуиз: «Дыр вуиз ини но, матэ луиз Инмар эксэйлык, ӧпкелыса, сьӧлыкъёслэсь куштӥське, Евангелилы оскиське». Иисус проповедьзэ Инмар сярысь, Евангелие вераны азьло шуиз: «Матэктӥз Инмар эксэйлык». Приблизилось Царство Божие. Ну да, Инмарлэн эксэйлыкез матэктӥз. Вот Иисуслэн дышетонэз вал, со ӧй вал на дышетскисьёсыз. Галилея вуэм бераз, Галилеяын со отысь дышетскисьёс аслыз быръиз. Солэсь азьло кутскиз проповедьзэ вераны, муиз: «Ӧпкеле, матэктӥз Инмар эксэйлык музъем вылэ». А пылатӥськем бере сьӧд пери, куке сое чаклакыз эскерыкыз, куинь, куинь юан сётӥз, тодӥськоды-а: «Инмар пи ке тон, изэз пӧрмыты няньлы но сю дасьтэ». Иисус шуиз: «Нянен гинэ адями уг улы, нянен гинэ уг улы, ӧз шу со няньтэк, но котькудӥз Инмарлэн кылыныз». Сьӧд пери но шуэ: «Инмар пи ке тон». Храмлэн со липет вылысьтыз сэргаз пуктӥз но шуэ: «Усьтӥськы, гожтэмын ук». Гожтэмын ӧвӧл кытысь ке но вылысь тэтчыны косыса. Ӧвӧл да, гожтэмын: уд кандраськы, уд усьы из вылэ. Но гожтэмын ӧвӧл. Соизэ будэтӥз сьӧд пери. Татчы, пе, Инмар нокин ӧвӧл, укмыс этажын со 14, 16 или 20, али больше, ужасын коркаос вань ини, этажысь тэтчаны ӧз косы. Одӥгез со уз утьы, юри адями тэтчиз ке, шуоз, Инмарлэсь кылзэ. Сьӧд пыр шуиз: тэтчы. Иисус шуиз: визьзэ эн сылэ. Собере косӥз йывыртыны, возьматӥз нырысь весь вань эксэйлыкъёсыз. Быдэс музъем вылысь эксэйлыкез возьматӥз но шуиз: мыным, пе, со сётэмын. Иисус ӧз пыкъяськы. Мыным, пе, сётэмын, кинлы сётэме потэ, солы сётӥсько. То есть Христос лыктон азьло. Солэн одӥг гинэ храм вал Иерусалимын. Еврей калыкез со дауртӥз быдтыны, но Иисус лыктӥз но табере весь вань калыкъёслы Галилеысь 12 апостолъёсыз быръыса, дан Инмарлы, одӥгзэ кутске Инмар эксэйлык, шуиз, матэктӥз. Аминь. Табере Христослэн 12-ен дышетскисьёсыз. Ещё кӧня вал со мукет дышетскисьёсыз, Лука гожтэ. Ещё 70. А 70-ёсыз берытскыса мар шуизы? Шумпотонзэс кызьы соос веразы, тодӥськоды на, Лука вера. О, Кузё-Инмар, тынад нимыдлэсь периос кылзӥсько. Со сётӥз власть периосыз улляны, висисьёсыз бурмытыны. Аминь. Со шумпотыса берытскиз но шуэ: о, тынэсьтыд нимыдлэсь кышкало. Солы, пе, шумпотэ. Но шумпотэ тӥляд нимъёсты кытын гожтэмын? Инбамын. Аминь. Вот. Инбамын. Асьмелэн кык вордӥськем свидетельствомы. Кызьы асьмеос вордӥськимы музъем вылын, мугор басьтӥмы анайлэсь, атайлэсь. Анай-атайёсы асьмеос мынӥзы, вуизы ЗАГСэ, вот милям нылпимы вордӥськиз, ми сыӵе ним сётом. Отын мар каро? Бумага сёто, свидетельство вордӥськем сярысь, метрика шуо или ещё кызьы со. Раз, нимыз гожтэмын, сыӵе нуналэ, сыӵе дыръя, сыӵе семьяын, сыӵе интыын вордӥськиз Валера. Вот, бумага, вот там. Мон будӥ, ветлӥ 24 аресозь. Инмарез ӧй тоды, одӥг пол кыри Инмарлэсь кылзэ. О, мон сьӧлыко, бырисько, мар-а та. Ӧпкели. Выль ласянь вордӥськи, нырысь анайлэсь вордӥськи, атайлэсь. Собере выль ласянь. Отын гожтӥське, инбамын гожтӥське, мар гожтӥське? Таӵе нуналэ, сыӵе часэ ещё Инмар адями вордӥськиз, ӧпкелиз. Отын гожтэмын, табере ЗАГСын ӧвӧл. Да. Инмарлэн кылызлэсь, Святой Духлэсь вордӥськемын со, соиз уз ни ӵушалы. Кудӥзэ первый ЗАГСысь басьтэм бумага, ну, мон городэ кошкем бере, ну, общежитиын, кытын со документъёс, общежитиын улӥсьёс тодӥськоды, кин гинэ отчы уг пыры, кин гинэ уг ветлы, со эшъёс, не эшъёс, со ветло, со, ну, со документ но мар но, со быре, шуом так, мынам вордӥськем документэ быриз, ышиз, паспортэз воштыны кулэ. Мыным дубликат сётӥзы. Да. Музъем вылысез ыше со, кин ке но со переделать, а инмисез со уз но ышы. Нокин но со уз вошты буквазэ но, отын со. Дан Инмарлы. Вот, тӥ ӧпкелиды, Инмар доры лыктӥды, Инмар асьмемын. Озьы кык яке куинь кузя люкаськемын ке, кык-куинь кузя люкаськемын ке, мон, пе, луо тӥ пӧлын. Учком со Иисус аслэсьтыз верам кылзэ быдэстэ шуыса. Аминь. Адӟиськом асьмеос сое. Но ещё Иисус ещё одӥг паймымон вӧсяськон сётӥз на. Матфейлэн Евангелиез тодӥськоды, со вӧсяськон, ми сётӥмы «Отче наш». Матфейлэн Евангелиез, 6-тӥ люкет, 9-тӥ кылбур. Кык пол кык кадь со. Эн вунэтэ. Матфейлэн Евангелиез, 6:9. 6-тӥ люкет, 9-тӥ кылбурысен кутскыса со. Ин-а. Тазьы вӧсяськылэ: Инмысь Атаймы, тынад нимыд дано мед луоз, тынад эксэйлыкед мед лыктоз, тынад эрикедъя мед луоз музъем вылын но инмын кадь ик. Милемлы туннэ улон няньмесэз сёты, пунэмъёсмес но кушты, милемлы пунэмо луисьёслэсь пунэмъёссэс ми куштэм кадь ик. Милемыз визь синаськонлэсь но утьы, уродлэсь но мозмыты милемыз. И пумоз: тынад эксэйлыкед, кужымед но данэд но пумтэм вапуме. Аминь. Подтверждение, юнматонэз: тынад эксэйлыкед, кужымед но данэд. Эксэйлыкез Путинлэн ӧвӧл, эксэйлыкез Обамалэн ӧвӧл, Обама шуэ со. Байден, Бидонли, кызьы со, шонер, Америка. Вот. Соос малпа, кивалто Америка, Россия, ещё мукетъёсыз, вот соос кин, власть кин, ӧвӧл. Библия: тынад эксэйлыкед, кужымед но данэд пумтэм вапуме. Аминь. Вылысеныз учком, нош ик верало. Инмысь Атаймы, тынад нимыд дано мед луоз. Кытын солэн нимыз дано мед луоз? Инбамын-а? Инбамын солэн данэз бадӟым. Тодӥськоды, «Усьтӥськон» книгаын вань отын ньыль пӧйшуръёс, животноос, кудӥз уй но нунал дугдылытэк шуо: Свят, свят, свят. Святой Инмар, святой Инмар, святой Инмар, святой Инмар. Да. Уй но нунал дугдылытэк со свят, свят, свят верало. Оло, да, музъем вылын. Инбамын. А музъем вылын кӧня асьмеос дугдылытэк вераськом: святой Инмар, святой Инмар, святой Инмар. Кытчы мынӥськод ке, воргоронъёс доры, шуом, кытчы ке, гараже, ну, кытчы мон та вуи? Мат бере мат. Кышномуртъёс ӧвӧл ке, со детальлэн нимыз быре, проблемалэн нимыз быре, весь ваньмыз только со матершинной кыл. Херов болото чуркод кадь. Кӧня? Специально кулэ луоз словарь берыктыны, если мукет интыысь адями лыктӥз ке, соос уз вала. Ми воргоронъёс тодӥськом, со сое адӟись потӥмы, малпаськом, да, кыӵе соос Инмарез тодытэк уло. Вераны кутскиськод, солэн кылзӥськемзы уг поты, со серекъяло мар, ну вот, тынад присутствиед кӧня ке но соослэсь возьытлыксэс усьтэ. Адями уг материськы, тамак уг кыскы, эшшо соосын шор. Кӧня серекъяно, уз серекъя. Соосыз уг тышкаськы. Соос сразу кутско кӧня воштӥськыны. Дырын-дырын юан сёто, кытын тон ужаськод, кыӵе тон адями. Учкод, о, адямиослэн со. Тынад нимыд дано мед луоз, Инмарез данъяны. Аминь. Инмарез данъян луоз тӥ пыр, черк пыр, асьме пыр. Котькуд вӧсяськись адями. Тынад эксэйлыкед мед лыктоз. Галилеяын шуиз со, приблизилось, матэктӥз Инмар эксэйлык. Быръемын ӧй вал на, шуом, дышетскисьёсыз, Галилеяын со быръиз. Со властез кинлы сётӥз? 12-езлы, 70-езлы, собере ещё мукетъёсыз, черклы сётӥз власть. Да? Аминь. Дан Инмарлы. Тынад эксэйлыкед мед лыктоз. Кытчы со лыктоз? Москвае, Вашингтонэ, или Кабулэ, Париже, Берлинэ, кытчы лыктыны кулэ? Асьме доры, кытын асьмеос. солэн законэз, курон-косонэз, солэн кылыз асьмеос мед руководитоз. Нокин ке шуиз, вот он, о, да, вирус сыӵе, о, вие, адямиосыз куалекъяло, о, прививкатэк то, или басьтоно, адямиос юанъёс пукто, кызьы улод, мае сиёд, мае дӥсялод. Юанъёс пукто, озьы-а? Инмар чакла, эскере асьмелы но. Висён пыр, мукетыз пыр со асьмелэсь. Тынад эрикедъя мед луоз. Татын музъем вылын но инмын кадь ик. А Инмарлэн эрикезъя музъем вылын ваньмыз ӧвӧл на. Адямиосыз виё, кин ке но лушкало, кин ке но мыскылля, кин ке но анекдот вера, кин ке но сисьмем кылъёсын вераське. Озьы-а? Со шоры омыр уг быры, весь ваньмыз со тубе инбаме, Инмар доры, Инмар доры сисьмем зын шеп медаз вуы шуыса, отын вань ньыль серафимъёс, мар со шуо: «Святой Инмар, святой Инмар, святой Инмар, святой Инмар». Мына. Со сисьмем зын, кудӥз Инмар доры лыктэ ни, со уже дезодорант кадь нейтрализовать-тэ. Мына. А куке музъем вылын адямиос Инмарез кутско данъяны, тау карыны, вӧсяськыны, кырӟаны, сисьмем кыл гинэ тубоз Инмар доры. Святойёслэн вӧсяськемзы, мар ке шуом, фимиам кадь ӝутӥськиз. Фимиам, ческыт зын. Озьы ик Усьтӥськон книгаын гожтэмын со святойёслэн, пе, вӧсяськонзы. Аминь. Куке асьмеос Инмарез данъяськом, куке тау кариськом, куке йыбырттӥськом солы. Сисьмем зын уг тубы ни отчы. Ческыт зын тубе. Вот. Асьме пыр, черк пыр, святойёс пыр. Вот. Инмар кивалтэ. Кузё-ёрос кивалтӥсьёс понна вал святойёслы сётэмын вӧсяськыны. Отын вере каньыллык асьмелы, бугыръясьтэк улон мед луоз. Вань одӥг братмы, шуо, мед со мыным кыӵе ке но ссылкаос, видео лэзья вайбере. Вот, отын бунт, против Путина бунт, отын бунт, отын правительство бунт, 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 бунт. А брат, шуисько, дугды ни, брат, там бунт, бунт, бунтэн улӥськод пушкад. Маин адями тырмемын, соин ик тон бунтлы шумпотӥськод. Бунтлы шумпотӥськод. Уг усьты, асьмелы, черклы, адямиослы сётэмын, кузё-ёрос кивалтӥсьёс понна мар карыны, вӧсяськыны, асьмелы каньыллык, бугыръясьтэк улон мед луоз шуыса. Тон вӧсяськы, бакель кар, тон уд быгаты сое воштыны. А тон соос пӧлы ик пыриськод, шумпотӥськод, а тон бунт усьтӥзы, о, мон соосын, тон шумпотэмдэ возьматӥськод. А Инмарлы со чебер адӟиське? Уг. Куке адямиос керето, тышкасько, урод кылъёс верало. Вот черклы власть сётэмын. Ещё Марклэн Евангелияз 16-тӥ кылбур, ой, 16-тӥ люкет но 17-тӥ кылбураз. Кулдыръя паймоно кадь но кыӵе ке но черкъёс конференция кылдыто. А конференция темаез сыӵе: изгнание бесов из верующих. Вӧсяськисьёс бордысь периосыз, пе, улляны. Вань-а сыӵе веран, гожтэм Библиын, вӧсяськись пушкын пери мед улоз? Да? Конференциос кылдыто. Адямиосыз ушъято, со заблуждение. Вот Иисус Христос шуиз, Марклэн Евангелиез, 16-тӥ люкет, оскись мурт, пылатэм мурт утемын луоз, нош кин ӧз оскы, судэ сюроз. Оскисьёс сьӧры таӵе тодметъёс ветлозы, мынам ни мыным периоссы уллялса поттылозы. Выль кылъёсын вераськозы, кывъёсыз киыны кутозы, висись мае ке юзы ке, солы изъян уз лу. Висисьёс вылэ кизэс понозы, соос бурмозы. Уверовавших. Оскисьёс улляло ке периосыз. Та кулдыръя вӧсяськисьёс даже, ну, конференция. Вӧсяськись пушкысь периос уз улляны. Ӧвӧл сыӵе инты Библиын, куке вӧсяськись пушкын мед луоз пери адями. Периаськем мед луоз адями. Вӧсяськись. Ӧвӧл Библиын сыӵе интыез. Тани. Уверовавших, даже ӧз но палатӥськы адями, шуом, уверовавших. Кин оскыны кутскиз, соос уллялозы периосыз. Мына. Висёнъёсыз. Инмар асьмелэсь бакель мед кароз со ӟечлык дэлет Иисус дорысь, а со властез солэн, со киын, учкимы. Инмысь Атаме, тынад эксэйлыкед, кужымед но данэд, подтверждениез. Аминь. Со малпанэн улӥмы ке, озьы улӥмы, мар гинэ та музъем вылын уг улы. Али бубыли усиз-а, шуом, тылобурдо усиз-а. Мар каром? Тылобурдо усиз. О, жаляно сое. О, тазьы утялтылэ, да, может, кытчы ке но понод тон сое. Соин огазы. О, адями бӧрдӥз, так что, то кызьы, Иисуслы верамы. Аслаз дышетскисьёслы шуиз: тӥляд йырсиды Инмарлэн эрикезтэк уз ышы, ышы, уз усы, уз ышы, не пропадёт. Уз ышы. Кык пичи тылобурдоос, пе, кӧня вузасько тылобурдоос понна сюлмаськиськоды. Солэн эрикезтэк, Инмарлэн эрикезтэк, воляезтэк, шуом, уз. Но вот аслэсьтыз эксэйлыксэ юнматыны, паськытатыны Инмар мылкыд каре, сётӥз со черклы, асьмелы, дан Инмарлы. Асьмеос прощениен, сюлмамы возьыса улӥськом ке, тани ещё одӥг интызэ лыдӟоно апостол Павеллэн кыктэтӥ гожтэтэз коринфянъёслы. Солэн кык бадӟым гожтэт вал Коринф черклы, кыктэтӥзэ гожтэ ни со вӧсь сюлмын, отын вал одӥг семья, атаен, пиен, кудъёсыз одӥг кышномуртэн уло. Одӥг кышномуртэн уло. Вот тӥ шумпотӥзы, вот тӥ шумпотӥськоды, тӥ пӧлысь сыӵе адями куштэмын, палэнтэмын мед луоз. Тани со вӧсяськыса, шуом, мугорзэ, пе, шайтанлы сётон, то специальная молитва, вӧсяськон кулэ, чтобы вӧсяськись борды шайтан мед йӧтӥськоз. Мугорыз курадӟыса, пе, со сьӧлыке медаз пыры. Мына, нырысетӥ гожтэтаз коринфянъёслы, витетӥ люкетын гожтэмын. Ну, атаен, пиен одӥг кышномуртэн уло, со блуд, та язычникъёсын, пе, сыӵе ӧвӧл, а тӥ шумпотӥды. О, со куштэмын мед луоз, со мугорзэ шайтанлы сётӥз. Мына, специально вӧсяськыны. Вот. Мугорыз курадӟиз ке, лулыз, пе, мед утиськоз. А кыкетӥ письмозэ гожтэ ни со. Ну, 15-тӥ кылбурозяз лыдӟо со. Кыктэтӥ Коринфянъёслы, кыкетӥ люкетысен. Ас поннам ачим малпай. Нош кин ке ӝоже уськытыса вайи ке, азьланяз тӥ доры лыктоно ӧвӧл ни. Уго мон тӥледыз ӝоже уськытӥсько ке, соку кин монэ шумпоттоз? Вот ӝоже усизы, соос пӧлын вал сыӵе сьӧлык, улляз. А вераны, ӝоже усиды, а вераны, лыктоно ӧвӧл ни тӥ доры. Со ик уз-а, Кин монэ ӝоже уськытӥз? Кытӥ, пе, мон шумпотон адӟо тӥ пӧлысь? Кин шумпотытоз? Со адями, кудӥзэ мон ӝоже уськытӥ. Со исправиськыны кулэ вал. Та сярысь мон тӥледлы соин ик гожъяй. Лыктэм берам монэ ӝоже медам уськытэ ни соос, кинъёс монэ шумпотыны кулэ вал. Кин ке но, кинэн шумпотыны, пе, кинэн ке кулэ вал, со доры лыктӥ ке, наоборот, соос ӝоже уськытозы. Озьы, пе, медаз луы. Мон уг оскисько, мынам шумпотонэ тӥ понна шумпотон мед луоз шуыса. Мон, пе, шумпото, тӥ шумпотоды ӵош. Туж быдӟым куректон-кайгуэн, сюлмыным бӧрдыса, трос синву кисьтыса, мон тӥледлы гожъяй нырысетӥ гожтэтсэ. Но со тӥледлы ӝоже уськытон понна ӧвӧл. Сое мон яратэменым тӥледлы гожтӥ шуыса гожъялляй. Уго тӥлесьтыд яратондэс, гажандэс пачылмыса улэ. Кин ке монэ ӝоже уськытӥз ке, со монэ ӝоже уськытыны. Тӥледыз ваньдэс со ӧжытак гинэ ӝожомытӥз. Монэ гинэ, пиос, ваньды ӝоже усиды. Ӧжыт, соин ик. Быдӟым куректонэ йырмыса медам луы шуыса, тӥледлы умойгес луоз солэсь сьӧлыксэ куштыны ни. Ӧпкелиз со адями, ведь. Сьӧлыксэ, пе, куштыны. Но сое буйгатэ. Со понна ик тӥлесьтыд курисько. Солэсь асьтэлэсь яратондэс возьматэ. Даже кудӥз адями сьӧлыкын вал, ӧпкелиз. Ӝоже, пе, эн уськытэ ни, простить каре сое, яратондэс асьтэлэсь возьматэ. Со понна ик мон гожтӥ уго. Котьма ласянь тӥлесьтыд кылзӥськисьлэсь луэмдэс адӟем, эскерон понна, чаклан понна. Кинлэсь тӥ сьӧлыксэ куштӥды, солэсь мон но кушто. Ку адями, кудӥз атай пиеныз одӥг кышномуртын улэ ке, со сьӧлыкез ӧвӧл ни ке, со куштӥды ке, мон но куштӥсько. Кинлэсь ке сьӧлыксэ мон куштӥ ке, вань ке, Христос азьын тӥ понна сое мон куштӥ. Шайтанлэн асьмелэн вормыса медаз луы, уго солэсь кечись малпанъёссэ, ужъёссэ тодэтэк асьмеос ум улӥське. Ӟуч сямен ке, нам, пе, не безызвестны умыслы лукавого. Тодмотэм ӧвӧл, пе, шайтанлэн малпанъёсыз, куке со тырше черкын но, шуом, адямиосыз люкыны, мукетыз, но, мнениез мед луоз, керетон мед луоз шуыса. Дан Инмарлы, Инмар асьмемыз бакель мед кароз, дыр асьмелэн ортче, ӧз тэры мынам верам кылы ваньмыз, ну, ещё берпуметӥез, ещё мынам пуктэмын на вал со кыктэтӥ гожтэтэз Пётрлэн, куиньметӥ люкетын но 17-тӥ кылбурез. Отын вера апостол Пётр, эн, пе, увлекаське, уг луы ни аслам кылын верало. Эн, пе, увлекаське заблуждениосыз беззаконникъёслэн, кудӥз адямиос та дунне шурыськемын ке, ог-огмес чакланы кулэ, адями со Писание юалэ-а, уг-а, пыкылыны кулэ ӧвӧл со, Инмар асьмелы аслэсьтыз эксэйлыксэ сётӥз асьме пыр, черк пыр. Инмарлэн эксэйлыкез мед вӧлмоз музъем вылэ. Шайтан пумитъяське, тырше со. Асьмеос музъем вылын сылал кадь, югыт кадь луыны мед быгатомы. Сылал аслэсьтыз ужзэ лэсьтэ-а? Пӧрасьёс, тодӥськоды. Сылал кызьы ужа? Сиён пӧлы понытэм ке, ӵын потэ-а? Пуштылэ, бугыръяське. А? Понэд но. Номыр ӧз воштӥськы, шыпыт гинэ. Уг но бугыръяськы со. Раз. Каллен гинэ аслэсьтыз ужзэ со лэсьтэ, пыӵаз, пыриз, всё. Мае ке сиёнэз сылалтӥськом ке, медаз со сиськы, медаз портӥськы, сылал понэд, сылал возе. Надёжно возе со, всё. Уз ни портӥськы сылалтэмын ке, ведь. Озьы ик музъем вылын вӧсяськисьёс, черк вань ке, та музъем шайтанэн басьтэмын уз лу, кӧть кӧня со мед дауртоз, аслэсьтыз ужъёссэ, аслэсьтыз малпанзэ, аслэсьтыз планзэ, семьяез куашкатыны, государствоез куашкатыны, мукетсэ, кыӵе ке но, о, бунт ке, бунт, шумпот, о, Путин но пумит, о, государство, чиновникъёс пумит, бунт, давай, о. Инмарлэн со ужез ӧвӧл. Вала? Инмарлэн со ужез озьы уг ужа. Дух Святой лыктэ. Куаш поттыса. Вӧсяськись доры шумпотонэз, о, дан Инмарлы, мон тонэн данъясько, адями, ух, мон уд валаськы, озьы Инмар монэ бурмытӥз, монэ сьӧлыклэсь куштӥз, аслаз семьяяз пыртӥз, аслаз эксэйлыказ нюлзэ гожтӥз, адями шумпотэ, о, как! Тэтча, шумпотонзэ вераны дауртэ. Ага. Дух Святой. Со кадь лыктэ, а кошке ке. Уг шӧды со, шыпыт кошке. Шайтан лыктэ. Шыпыт лыктэ со, каллен гинэ, каллен гинэ лыктэ со. Уг шӧды адями. А кошкыкуз, адӟемды вань-а, кызьы периаськем адями мозмытске. Пол вылэ усе, со шуко потэ, чыркисяське со, вал кадь гыдыръялоз, атас кадь чоръялоз, пуны кадь уд но кутскоз, мынам адӟеме вань со. Кӧня куаш поттыса со адями муртэсь кошке. Наоборот, Дух Святой куаш поттыса лыктэ, шыпыт кошке. Шайтан шыпыт лыктэ каллен гинэ, а кошкыкуз со куаш поттыса, то есть адямиез дышемез уг поты. Кӧня шайтан лыктэ шыпыт. Кӧня ке гинэ малпа, соиз озьы. Асьмеын медаз лу, мед юнматском, отын шуэ. Пётр, возрастайте в познании Господа нашего. То есть познание, тодыны, кин со Иисус. Кин со Иисус. Маин асьмеын со мозмытӥз? Кинэ со вормиз? Шайтанэз. Голгофаын одновременно луиз, куке шуи, кышномуртлэн пе кидысэз кӧнесьтыд йырдэ паськиз, но солэсь кыдзэ куртчоз. Как раз ӵош луэ со, куке кыллесь йырзэ паньгатыку, то есть куртчиз. Голгофа киросыз мар луиз? Иисусэз шайтан та дунне сьӧлык куртчогаз, отысен, со вакытысен шайтанлэн йырыз мар карыны луэ? Эксэйлыкез куашкатэмын. Аминь. Иисус Христос лыктэ, гурезь вылэ султэ со. Антихрист гожтэмын, кытысь зарезьысь потэ, зарезь тулкымъяське со, султӥз гожтэмын, Усьтӥськон книгаын 15-тӥ люкетаз со. Песок вылэ, песок фундамент. Кыӵе? Притчаез тодӥськоды. Песок вылэ коркаез пуктӥм ке, мар луоз? Сороз, тыльтол пуктоз, со коркалы мар луоз со? Куашка. Усьтӥськон книга, 14-тӥ люкетаз, Христос лыктэ кытчы? Гурезь вылэ, из. Из вылэ коркаез пукто ке, мар луэ? Со эксэйлык уг ни куашка. Аминь. Усьтӥськон книга, 12-тӥ люкетлэн кутсконаз ик лыдӟы ай, антихрист кызьы лыктэ, со зарезьысь потӥз, песок вылэ султӥз, тӥни со малпамон, кузё, эксэй музъем вылэ. Христос лыктэ гурезь вылэ, 14-тӥ люкетаз. 13-тӥ люкетаз гожтэмын, кызьы антихристлэн эксэйлыказ. Мар луоз отын, печать сярысь гожтэмын луиз со, мар кароз со, воля сётэмын, рик сётэмын, 13-тӥ. 14-тӥ люкетаз Христос лыктӥз гурезь вылэ, солэн эксэйлыкез уз куашка, со юн сылэ. Евангелизэ вераны кутскиз ке, шумпотэ, Инмар эксэйлык матэктӥз. Инмысь Атаймы вӧсяськонлэн пумыз. Тынад эксэйлыкед, кужымед но данэд, подтверждение. Аминь. Соку ужаське. Тӥ пыр, святойёс пыр, Святой Дух пыр, солэн кылыз пыр. Аминь. Со Иисусэз сюлмады нуллэ, вӧсяськы, тау кары ваньмыз понна. Курадӟыку, шумпотыку, вӧсьлыку, висён дыръя Инмарез данъялэ. Аминь. Ну, страданиелэн куинь причинаез. Первый со Инмарлэн ужез потэ. Кыктэтӥез асьмеос чакласа эскере, куиньметӥез, ну, карательный, куке адями со номыре но исправить карыны уг лукты, со вот быдтон. Курадӟонъёслэсь Инмар утён сярысь ӧз вера. Ваньмыз со луыны кулэ музъем вылын. Куректон, калык калык вылэ султоз, музъем зуркан, сильтӧл, пожаръёс, наводнениос, висёнъёс, ваньмыз пе луыны кулэ, мугордын сюлэмын ӧз куашкалэ. А Инмар эксэйлык тӥледын, тӥляд сюлмады, пушкады мед луоз. Аминь. Соку шайтан уз вормы. Да, может, вирус лыктыны чаклалоз, эскерозь, как, шуэ, котькудӥз адями куке но одӥг пол сямен пумиськыны кулэ. Да? Пумиськиды, адӟиды, вӧсяськиды, юнматскиды, дан Инмарлы, шумпотэ, данъялэ Инмарез. Ай, мон быдтылӥ, табере вӧсясько. Вылысь Инмар, дан но тау карон тыныд, Иисус, ӟечлыкед, тӥледэд тӥляд, тынад милемлы сётэм, Инмар Иисусэ, тон адӟид али сылыса. Вераськон, куриськон, Инмар Иисусэ, со быдӟым тема. Ой, Инмар Иисус, 40 минут куспын гинэ уд быдты, Инмар Иисусэ. Ӟечлык весь вань сузэръёслы, братъёслы мед луоз пушказы, улазы, сюлмазы. Тынад эксэйлыкед матэктӥз. Та дуннеын доллар но уг кивалты, мукетыз но уг кивалты. Кыӵе ке но королевствоос, кыӵе ке но президентъёс, банкиръёс малпало соос кивалтоно. Тон кивалтӥськод, Инмар Иисусэ, аслад черкед, аслад нылпиосыд, аслад черкед пыр, Инмар Иисусэ. Тау кариськом, милемыз тон быръид, ас дорад пыртӥд, вайид ас дорад, сётӥд Святой Духтэ, Инмар Иисусэ, табере со нокин но медаз лушка. Асьмеос медам ми тынэсьтыд палэнтӥське, Инмар Иисусэ. О, вылысь Инмар, о, Иисус, о, Дух Святой, бакель кар ваньмыз, ваньмыз. Дан Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм но пумозь. Аминь.